Tadi saya tak tahu ada orang malam satu malam apa. Langsung ajak ang mah. Oleh muara mati nama apa? Lalu mangkuah orang lah. Turik tu. Orang punyo sini. Masih burang ni mah, batang-batang lagi dah. Kalau ka Jawa aja. Oi. Oi. Tolong apa ni lah? Ojo, bawah. Lah pambali piriang lai udah lo. Ah, mangkue. Yo. Tu ado lai tigo limo piriang lai. Heeh. Lah pambali dah kilo piriang lai. Iyo, iyo. Dari sana tolong cek, Pak. Ah, masih ko lah baliak yo, ha. Tolong anu. Nan patang ado suai lah, Pak. Nan patang ado apo? Allah, pajak atau utang. Yo, bajak lah warang kini lo, dah bayia tu lo. Oh, kawan dak ado dah, awak dak ado sajak ni dah. Dah baliak. Bajak lah lo, tolong lah, ha. Yo, apo lah, dak ado lah, apo lah, bajak dah baliak, ha. Tolong lah, nah, apo tu? Apo dia banyak pun? Udang-udang, ah. Ha. Yo, banyak lah, banyak lah, tinggal lah. Iyo, dah bayia ko tu lah, ah. Amuah tu. Ko, bayia patang kini dak, dak? Ado masin urang lain tu ko, dak? Nah, ini dak ado tema tu, yo. Dak ado masin nan tema tu, dak bawa lo. Masin nan mano no? Ado masin tema, ado, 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 ado mah. Itu lado kawan, eh. Oh, masin pangiliang lado tu. Dak masin, ado masin mah, kek lado, kek sambal tu mah. Iyo, blender mah. Heeh. Ah, mah tu blender awak. Mano long nan dak lah dah. Yo, betul lah, dia suai lah ambek lah urang tu mah. Ambek tanya lah. Ka basuah ambek, ambek eh. Yo, dia tu pak aja ya, dak. Jadi itulah hari nan apo, nan patang lah. Iyo, dia bayia, oh. Yo, dah bayia, dah patang kini tinggal aku lah. Yo, dah, suai lah. Ayolah, pergi ke tujuh lah. Aia dak ado. Awak kurih. Itu nah, dak marah macam nah. Ni yo utang mah nan tahun patang yo dulu dek mah. 38.000 leh. Caro. Awak lu. Karajo urang. Udah lah dah, ha. Nan kami masak ni marak lah dohok lah. Antak dah warung. Nang kuat doh, oh, iyo lah. Ikan dah, aduh. Ah, ini. Tibo lah kat lubak ai lo. Gampang lah tu, ikan nan agak gadang ni. Kano muar mah. Ati dak aman ke. Ndak ado ikan ko. Bonang kuak. Ikan dak ado. Bawah dak dibajak urang. 38.000 utang nah. Ndak muar majak awak. Mambali lah sadikit tu. Tang, kuyo liak. Iyo. Apo dah yang amuah mah, majak mah, apo dan? Dah patang duit lah, ha. Iyo, dah bayia ah, dan. Bayia kini, dah, bayia patang kini tinggal sajo. Ah, itu biaso tu deh, dah. Ah, dah lah, duduk, ah, dah. Duduk ai, duduk. Ah, iyo dah, iyo dah, ha. 35 piriang lai. Ah, iyo, tu. Sampai ka kain lo, nyo ado urang ajak an. Wah, sini ado paluik dah, ha? Iyo, bukak tu lah, pai lah, bukak tu lah. Apo dah jo bukak, ah? Abih lo bawa tigo nyo. Ya, iyo, banyak, buka-buka, ah. Apo dah, bangkue dah, lah, dah, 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 dah. Iyo, ka hujan doh. Urang ka batanam lai. Aduh, dah. Hari pagi sok jam 8 urang mulai tanam, harusnyo hari kini nan 35 piriang harus siap. Jadi, cari lah urang hari, guys. Ado urang hari, ya, Omar ado, Omar ado bunti. Ingin beda. Apo caro lah, ha? Dak, Omar ya, majak hawaran dah. Ya, masih di dalam pan, ya, ha? Asli lah, bro. Ya, Omar lah. Pajak, pangkui tando. Dulu pangkui lah apo ko, ah? Ayo dah, lawi dah, ha. Kok nak lawi tu dah? Kok ado ya batang tu, ha, apo ya, ha? Ya, 38 ribu dah, mah, iya kok, ah.